si Ezra. Uy! Nandun pala sila. Nagtatago ulit. Ba't ka na? Daddy, bigyan mo kay Daddy. Daddy. Very good ah. Very good. Very good ah. Wow! Ito pa, ito pa. Yay. Oh, kay Tito Je. Bigyan mo kay Tito Je. Tito Je. Bigyan mo kay Tito Je. Tito Je! Tito Je! Nanalo ko Tito Jimmy. Eh, si Tito J, Tito J. Give mo. Give Tito J, give. Tito Jen. Nakatingin ka. Kaya na lang. Akin na lang, akin na lang, Tito. akin na. Ayun. Thank you. Bigyan mo to kay Tito J, oh. Ito pa, ito pa. Bigyan mo kay Sipag Lola naman. Tess. Lola Tess, kay Lola Tess. Lola Tess. Ano, di ba? Come here. Lola Yun, Tess. kailan na test? Come here, dear. Ayun, si Lola Tess. Thank Ah, you. ito pa oh. Bigyan mo kay Oli. Bigyan mo kay Oli. Pagurin mo yan para matulog na. Yay, may si Oli. Wow! Galing ah! Wala si Oli Oy. Ah, ito pa. Ito tissue, oh. Ayun, kay Tito J. Punta kay Ito Tito pa, J. Bia. Yan pa kay Tito Javi ah. Papagod siya. Bigyan mo kay Tito Dodoy. Tito Dodoy. Tito Dodoy. Tito J naman, Tito J! Kay Tito J, Tito J. Ah, Yung bagay, yun. bigyan mo kay Tito Je. Tito Je. Tito Je. Tito Jen. Tito Jen. Tito Bia! Bia, dito! Wala dyan. Ay, si Tito J, oh. Tito J. Nakano tayo pa kasi ng cellphone eh. Bigay mo, bigay kay Hindi Tito J. makita. Bigay kay Tito J. Ayun. Ito pa, Bia. Tawag. Tito J. Ito pa. Ayaw na. Pagod na. Bia. Bia. Ito pa, oh. Dali. Alata yata dito ako nila. Ano pinapagod mo Ayaw ako, na. ah. Hala. Oy, hello. Kanino to? Mamaya. Uy!